Glava 25. I ovo su priče Salamunove, koje sabraše ljudi Ezehije cara Judina. Slava je Božja skrivati stvar, a slava je carska istraživati stvar. Visina nebu i dubina zemlji i srce carevima ne može se dosegnuti. Uzmi od srebra trosku i izaći će livcu zaklad. Uzmi bezbožnika ispred cara i utvrdit će se pravdom prijesto njegov. Ne veličaj se pred carem i ne staj na mjesto gdje stoje vlastelji. Jer je bolje da ti se kaže, hodi gore, nego da te ponize pred gnezom da vidiš svojim očima. Ne idi odmah da se preješ. Gledaj što bi činio na pošlijetku ako bi te osramotio bližnji tvoj. Raspravi stvar svoju s bližnjim svojim, ali tuđe tajne ne otkrivaj, da te ne bi psovao ko čuje i sramota tvoja da ne bi ostala na tebi. Zlatne jabuke u srebrnim sudima jesu zgodne riječi. Zlatna je grivna i nakit od najboljega zlata, mudri karač onome koji sluša. Vjeran je poslanik kao studen šnježna o žetvi onima koji ga pošlju i rashlađuje dušu svojim gospodarima. Ko se hvali darom lažnim, on je kao oblaci i vjetar bez dažda. Strpljenjem se ublažava knez i mek jezik lomi kosti. Kad nađeš med, jedi koliko ti je dosta, da ne bi najedavši ga se izbljuvao ga. Rijetko neka ti noga stupa u kuću bližnjega tvojega, da ne bi nasitivši se tebe omrzao nate. Kogod govori lažno svjedočanstvo na bližnjega svojega, on je kao malj i mač i oštra strijela. Uzdanje je u nevjernika, u nevolji zub slomljen i noga uganuta. Ko pjeva pjesme žalosnom srcu, on je kao onaj koji svlači haljinu na zimi i kao ocat na salitru. Ako je gladan nenavidnik tvoj, nahrani ga hljeba, i ako je žedan, napoji ga vode. Jer će živo ugljevlje zgrnuti na glavu njegovu i Gospod će ti platiti. Sjeverni vjetar nosi dažd, a potajni jezik lice srdito. Bolje je sjedjeti u uglu od krova nego sa ženom svadljivom u kući zajedničkoj. Dobar je glas iz daljne zemlje kao studena voda žednoj duši. Pravednik koji pada pred bezbožnikom jest kao izvor nogama zamučen i kao studenac pokvaren. Jesti mnogo meda nije dobro i istraživati slavu nije slavno. Ko nema vlasti nad duhom svojim, on je grad razvaljen bez zidova.